Je pense que je l'ai choisi parce que... Sûrement parce que c'est lui. Parce que c'est un homme très pudique, au premier abord, il n'en dit pas beaucoup sur sa personne. Parce qu'il a énormément de souvenirs, il parle finalement assez. Il a énormément de choses qui le font rire. Il est sensible mais ne le montre pas forcément. La nature le ravit parce qu'il espère qu'elle a toujours quelque chose à lui offrir. Il essaye au maximum de partager ce qui le rend heureux. Et je pense qu'en ce moment, s'il regarde quelque chose ou fait quelque chose, c'est sûrement un truc beau. Parce qu'il est comme ça. Il aime se nourrir abondamment de choses nouvelles.